Hello, hello. Nan dam cio maw? Chin TV rak zohtu hmun zakip ih a ummi u le nau pawl, Pathian hmin in cibai ka lo buk. Keimah ka hmin cu Sia Pa Biak si, Salai Pa Biak tiin in ko ṭheu ih, kei hi Leshi CNO CNDF ah Defense Secretary timi hi kilhim awknak lam ih a ṭul a sammi secretary ka ṭuan rero ih, tui kan dawhlan ih tla hi kum khat a kim cuar co thlang ih, kan zoh sile cu kan dawhlan ih ah mipi pawl ih ṭannak ruangah tu dinhmun kan thleng. Sihmanhsehla, caan caan ah kan Laitlang ih kan mi le sa pawl an bei a dong ṭheu, an ruah a har ṭheu. Kum khat a ti cuarco ruangah kilhim awknak a um nawn lo, fa le nau hrangah cazir theinak a um nawn lo, zianghman tuah a theih nawn lo. Cumi kan ruat caan ah kan dawhlan ih pi hi a sual pang maw timi hi kan ruat ṭheu. Sisehla kan vun zoh sal tikah kan Baibal ca khalah Israel pawl Izipt ram ihsin an suah lai ah lamzin tluan ah an phun an zai. Lamzin tluan ah kan car thluh ding ih kan thi thluh ding maw? Sal lak ih an in an eimi tete kha an ngai. Sal lak ih an in an eimi tete kha an ngai caan tampi um. Cumi kan vun ruat tikah, aw, kan mipi pawl an mawh lo. Kan mipi pawl hi an phun an zai ding si ko. Kanmah sawn nih kan tumtahmi hi ziangmi a si timi fiang ko in kan sim ih, kan tumtahmi zalennak ram ah zamrang tein kan thlenpi a ṭul timi sawn hi kan thei. Curuangah cumi sin thazaang kan lak awk ih, cumi caan ah nanmah ih supportnak ruangah tu dinhmun kan thlengmi kha tu hnu ah hi mi hnakin in support thei sinsin a si le kan tumtahmi kan mipi hrangin nomnak khuaitizu a luannak hmun kan thlenpi ding timi hi CNO CNDF ih kan tumtahmi si. Ih cumi a ṭul a sammi pawl cu nan thei cio ko. Sum le saw kan ei in ding hrang siseh, kan hnipuan suk ding hrang siseh, hramlak ih kan um caan ih kan ṭul kan sammi si le vai kan ṭul. Kanmah ih kan control thei zomi khua mipi pawl an harhdamnak hrangah kan zoh a ṭul. An fimthiamnak hrangah tlawng kan phuansak a ṭul. Thil ṭul tampi a um. Himi hi cozah pakhat ih tuah theih, tuah dingmi si. Sihmanhsehla, kannih nih tuni ah income kan nei hrih lo. Cumi kan income cu nanmah mipi pawl ringin a hleice in ram thumnak a thleng zomi kan mi le sa pawl kan lo ṭul sinsin. Kan thei ko, nan zonzai tuk zo, nan ning tuk zo, kan thei tuk. Asinain thlah hrih hlah uh nan ṭha. Hi hnakin in bawm sinsin hram uh. Zalennak le kanmah te ih lairel theinak kan thlennak ding ahcun hi tel kan tuar ṭul timi thinlung thawn cak sinsin in kan ṭuan tlang ding uh. In bawm hram uh, in zum ko uh. Nan mi le fa pawl, CNO, CNDF hi Pathian ih umpimi kan si. Minung men ih kaihhruai awkmi kan si lo. A nungmi Pathian thawn kaihhruai awkmi kan si tikah caan ziangmaw zat in nan diriam lonak khal in sim uh. Pathian thu thawn a kal awkmi si le tla in sim uh. Khuatlang nun thawn a kal tukmi si le tla in sim uh. Kan rem aw ding, kan feh tlang ding, mipi hrang kan rian kan ti, mipi pawl duh lo zawng in nun hi kan tum lo. Caan voikhat voihnih ah kan ralkap sungin siseh, cangsualmi tete um le in sim uh. Kan sim awk ding, kan ṭuan tlang ding. Cule zalennak diktak kan ngah ding ih, harsa cingte in kum 60 nung rero hnakin zalennak kan ngah ni nikhua ah nuam takin kanmah tein lairel thei in kum 30 kan nung le hmanah a ṭhahnem tuk. Curuangah in bawm uh timi kha Chin TV a rak zohtu nan zate parah a hleice in sawmnak ka duhmi si, ka lungawi.